Август 15, 1992 шықәса, аԥсуа жәлар аҟазаареи аҟамзаареи анҭагылаз, рыешьаратә жәаҩхәыр ҳамырдарц, раԥхьаӡа акәны, зхатә гәаԥхарала, Нальчикынтә Аԥсныҟа иааз 22-ҩык ҳашьцәа аҟабардақәа дреиуоуп Леон иорден занашьоу, аибашьра ашьҭахь ара инхаз, зхатә ҭаацәарагьы аԥызҵаз афырхаҵа Ҳалдун Леиба. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ҳазааҭгылоит уи иҭаацәа рыбзазашьа. Ҳалдун Леиба иабшьҭра 19 ашәышықәса алагамҭазы мчыла Ҭырқәтәылаҟа зыԥсадгьыл иахыргаз иреиуоуп. Аамҭак азы дара Самсун ақалақь аҿы инхон, уаҟа имаҷымкәа амыҟәмабарақәагьы ирыниеит. Анаҩс Иорданиаҟа анхара ииасит. Зыԥсадгьыл ахь ахынҳәра еснагь згәы иҵхоз Ҳалдун иаби иареи ирылдыршеит уи анагӡара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алагаанӡа. Аибашьҩы иажәақәа рыла, усҟан дара ирнырхьан Аԥсны азеиԥш политикатә ҭагылазаашьа шҽеимыз. Что стало причиной вашего решения вернуться на историческую родину, защищать её? Воспитание. Они воспитали нас вот так. Нас и кинжалы, газыри, и одежда, она стоит на стенке у нас. Мы видели его каждый раз, когда мы придут дома. А детям мы спрашивают, зачем это кинжал? Зачем это газыри? Воспитали. Есть родина, есть это племена, фамилия. И это мы знаем. Бабушка говорила, это говорит, танец друг к другу. Кто-то хочет сделать тебя кабарда, и тот, кто хочет тебя абаза. Ну, это одна фамилия. Я до войны был здесь, увидел ситуацию. А десятки лет мы в Иордании, не знаю, на что здесь будут проблемы. Абхазам, с грузинами есть что-то проблемы. Это моя земля, хоть она пустыня, может быть. Может быть, север, может быть, но не на красоту, но всё равно она красива. Но я люблю мою родину. Мы всегда, мухаджирцы, когда мы были туда, мы всегда думали на Кавказ. Дедушка всегда говорил, надо вернуться в Кавказ. Отец тем более, он три раза попытку в Советский Союз, не разрешали его. И это наследство мы знали, на что мы имеем земля, где похоронены наши предки. Ҳалдун иаб Муҳамед иӡбеит Аԥсны дынхарц. Иара ихаҭа иакәзар, абызшәа амдара ԥынгыла ӷәӷәаны изыҟалеит. Убри иахырҟьаны, ишицәыцәгьазгьы, иан лҭынхацәа ахьынхоз Нальчик ақалақь ахь анхара диасит. Аҟабарда бызшәа дшыхәыҷыз ибзианы ишьҭикаахьан. Уаҟа иҩызцәеи иареи атеатр аҿы аспектакль ишахәаԥшуаз, антракт аныҟала, алаҳәара ҟарҵеит, Аԥсны аибашьра алагеит ҳәа. Ари заҳаз Ҳалдун лакҩакрада иӡбеит Аԥсныҟа аара, иԥсадгьыл ахьчара. Ииулакгьы, зҩызцәа зманы арахь зхы хаз Сулҭан Сасналиев игәыԥ иҽақәиршәеит. Получается, мы сидели на автобус, и потом поехал автобус, дорога длинная, сидит сзади, думает, ну это, когда ты идут на войну, это не игрушка. Думает, ты всегда думает много. И дальше вот это, до границы, всё уже солнце, 7 или 8 часов было утром, почти утром. И не разрешали туда зайти, закрыли границу. Команду дали, автобус поехал, чуть не перевернулся, второй раз вот так. И дальше поехал, мы не слышали. И вот это все говорили, и вот дальше поехал. На автобус пишется Нальчик, Дамаск по-арабски. И они думали, это туристический, Икарус. Обычный Икарус. Дальше поехали, потом и остановили грузинам армии, полувооружённым формирование, как называется, да. В это время на автобус были люди, кто одевается военный. Я начал мой команде, я сказал, снимите военный, одевается спортивный. И все начали одеваться спортивно, что это военный, кто имеет оружие, надо спрятать. Я первый зашёл и начал по-английски разговаривать с грузином. Иордания, отец живут в Сухум, хочу его взять. Вот так и так, по-английски я разговариваю, они не понимают, паспорт дали, тот дали, потом они, по-моему, кабардинский имеют документ, на что было фальшивый документ. Было, на что они имеют команда футбол в Сухум, надо вытащить спортивная команда, по-моему, так. Показали документ. Ҳара, Кавказ жәлар ахаҭарнакцәа, ашәҭгьы аҟамчгьы еицаҳкуп. Ианаҭаху ҳаԥшқоуп, ианамухгьы ҳаџьбароуп ҳәа азгәеиҭеит аԥсадгьыл ахьчаҩ. Ҳалдун Леиба аибашьраан имҩаԥысуаз ажәыларақәа зегьы дрылахәын, еснагь гәымшәарала, фырхаҵарала ихы ааирԥшуан. Имаҷмызт аҭагылазаашьақәа, иԥсҭазаара ашәарҭара ишҭагылазгьы, иҩызцәа амца ианалаикуаз. Уи ицеибашьуаз иҩыза Валери Маримуков дазааҭгылеит Ҳалдун иуаҩышәаратә ҟазшьақәеи игәымшәареи ртәы. Хальдуном, конечно, мы с самого начала вместе, и в батальоне вместе были. Прошли серьёзные вещи. Я щас углубляться в это не буду. В серьёзных операциях мы участвовали в своё время. Близко друг друга знаем. Не просто знаем, мы как братья, и всегда очень тёплые и близкие отношения. Я знаю и его, и семью, и девочка его работает у нас, в нашей организации. Поэтому это как связь поколений, наверное, как-то так. Хальдуна я бы охарактеризовал одним словом, если можно. Настоящий воин. В нашем менталитете, в нашем понимании, это исключительный показатель человека. Он воин, он добросовестно прошёл все эти круги. И волею судеб мы живы. И по сегодняшний день мы не теряем связи, наши отношения. И нас и так не так много осталось, поэтому у нас очень тёплые, хорошие отношения. Нас связала война, нас связала эта судьба, и в радости, и в горе мы всегда друг друга, чем можем, всегда поддержим. В одной операции была одна ситуация, когда меня ранило, и это Шромская операция первая. Честно говоря, неудачная была, но мы им, конечно, тоже, нашим врагам, урон нанесли тогда хороший, но и у нас потери были серьёзные. Меня тогда ранило, и ситуация такая тяжёлая была в этот момент, и очень было сложно даже просто раненого вытащить, потому что под шквальным огнём находились. И Хальдун из первых, пару ребят ещё, помогая, они вытащили меня, и благодаря под шквальным огнём, просто под шквальным огнём. И это ещё раз показало и мужество наших ребят, и то, как он трепетно относился и относится к этому, его личное мужество. Благодаря ему в том числе я сегодня вот сижу перед вами. Это 100%. Приезд сюда, да, первая группа добровольцев, сложное время. И как вот вы помните реакцию местных жителей? Как вас принимали здесь? Гагра, площадку, где, я не знаю, как называется, когда спускаются от горах, потом началась Гагра, толпа людей идёт, есть оружие имеет, это не абхазский, а у нас начинается, абхазцы я знаю, один слово так я делаю только. И кто-то понял меня. Ну, встреча, вот это очень сентиментально было. Смотрят на глаз, испуганные люди. Испуганные, да, война идут. Мы тоже люди. Своими храбрыми, это, мы тоже люди, мы имеем сердце. Мы могут воевать и могут тоже плакать. Мы люди тоже. Мы это не... Все вот это, кто воевали, были художники, артисты, были творчество. Первые, кто пришли, добровольцы, они были очень люди, кто понимает историю. Аибашьра анеилга ашьҭахь, Ҳалдун Аԥсны даанхеит. Аԥсуа ҭыԥҳа Инга Ҭарԥҳаи иареи аҭаацәара аԥырҵеит, дрыхшеит аԥҳа Жанна. Аха, ишдыру еиԥш, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа акыр ауадаҩрақәа рыцын, ахныҟәгара цәгьан. Убри иахырҟьаны, Ҳалдун иҭаацәеи иареи ирыӡбеит аамҭак азы Иорданиаҟа ицарц. Уаҟа диит рыԥҳа Дана. Аҭаацәа уа инеиԥынкыланы 12 шықәса иҟан, аха еснагь ргәы иҭан Аԥсныҟа аара, иагьрылдыршеит уи 2007 шықәсазы. Халдун, расскажите нам, пожалуйста, о послевоенной жизни в Абхазии. Вот с какими трудностями вы здесь столкнулись и почему решили всё-таки здесь остаться? Жизнь, если ты вернулся на историю, и мы не выиграли ни одну войну, где мы жили, да, в Иордании. Но я выиграл в Абхазии. Мы победители. Мы в наши руками, в наши это, в кровь, в сила, в труд, это, мы выиграли вот эту войну. Это чувство осталось на нашу голову 5-6, я до сих пор она уже чувствует, вы чувствуете его. Есть люди, кто не чувствует. Вот эта победа, она даёт человека гордость. После войны это труд было, голод, хлеб нету, это нету, бензин нету, автомобиль нету, ничего нету. Но мы друг другу помогали, друг другу с деревни. Деревня помогла нас, всегда принесли тачку, сыр, хлеб, хачапури, мангал. Друг друга любили, уважали. Уажәы Ҳалдун иԥҳацәеи иареи Аҟәа инхоит. Аҭаацәа рзы ааха ӷәӷәаны иҟалеит ҵәатәышьа ҟаны ирывагылаз, ргәы еснагь ишьҭызхуаз, лашарак ирзаҩызаз ран Инга дахьрыԥхаз. Аԥсныҟа ианыхынҳә, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иабжьгарала, Инга аусура далагеит аԥсадгьыл ахь архынҳәраз Аԥсны аҳәынҭқарратә еилак аҿы. Лара еснагь лус гәыкала дазнеиуан, аҵакы бзианы еилылкаауан, лыжәлари лыԥсадгьыли ирыхәоз азы лхы деигӡомызт, аха ллахьынҵа дзацәымцеит. Иахьа Инга лнапы злакыз аус иазыгәдууны иацырҵоит уи лыԥҳацәа Жаннеи Данеи. Жанна, Аԥсныҟа шәаныхынҳә иуадаҩызма аратәи аԥсҭазаара ашьцылара, иарбан ԥынгылақәоу шәзыниаз? Ауадаҩрақәа са сзыҳәан уи уадаҩраӡам, избанзар гәыкала исҭахын абызшәагьы сҵарц, гәыкалагьы исҭахын нас ҳажәлеи ҳареи аилибакаара иҟалартә еиԥш. Уи мариаӡам, избанзар аамҭагьы иаҭахуп. Сан даан, саҳәшьагьы даан, ажәла еиԥш напыкла ала ҳаан, аха, иаҳҳәап, ауаҩы даӡәызаргьы, арахь данааиуа, уи аамҭа иагоит, иаҳҳәап, адаптациа, абри азыҳәан рыцхраара саҿуп, изласылшо ала уажәыла. Иорданиа иқәынхо ҳџьынџьуаа рахьынтә, Жанна, иҟоума Аԥсныҟа анхара иаарц зҭаху, насгьы ирԥырхагеи уи ахықәкы анагӡаразы? Уахь иахьынхоз зегьы маншәалоуп, иаҳҳәап. Аԥсны макьана аамҭа иаҭахуп, уажәы ақәгылара иаҿуп, зегьы иаҿуп, даара сгәырӷьоит ианызбо убри зегьы. Аара зҭаху ирацәоуп. Амала аҭагылазаашьа ус иоуп. Ауаҩы иԥсҭазаараҟны еиҭах ҿыцны иԥсҭазаара далагар, иаҳҳәап, арахь данааиуа еиҭах ҿыцны далагоит иара иԥсҭазаара. Убри азыҳәан хәыҷык уи уадаҩуп. Жанна лхәыҷра шықәсқәа Иорданиа ишымҩасызгьы, лан илыбзоураны аԥсуа бызшәа шьҭылкааит. Иахьа уажәраанӡагьы дазгәдууны лхатәы бызшәала дцәажәоит. Жанна, иаҳзеиҭашәҳәа Иорданиа шәхәыҷра шықәсқәа шымҩасыз атәы. Сангәалашәо, иаразнак сшыбо сгәырӷьаны соуп, избанзар саб иҭаацәа исгәалашәоит, ҳашкол, Кавказтәи ашкол исгәалашәоит. Са сзыҳәан аԥсҭазаара уа, аиҳабацәа ус иҟарҵеит, Аԥсны хәыҷы уагьы иҟоуп. Насгьы ҳажәлар уа ҳалырааӡеит, аҭоурых, абызшәақәа, ҳатрадициақәа зегьы, иаҳдыруа зегьы, ижәытәугьы, иҿыцугьы, Кавказ милаҭ ҳасабла иаанагоз маанозеи, убри зегьы иҳарҭеит, ҳанаҭеит. Аԥсшәа инаваргыланы аҭыԥҳа илҵеит иара убас аурыс, англыз, аҭырқәа, араб бызшәақәа. Уи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет дҭалеит, анаҩс илызцәырҵит агәаҳәара Иорданиа лҵара ацҵараз. Зыуаажәлар ирыхәаша аҟаҵара еснагь иазгәышьуаз аҭыԥҳа илыӡбеит уаҟа иқәынхо ҳџьынџьуаа аԥсуа бызшәа дырҵара, аратәи аԥсҭазаашьа зеиԥшроу дырбара, рыԥсадгьыл разхьарԥшра. Абарҭ ҩышықәса рыла Аиааира амшныҳәа мҩаԥызгеит. Убырҭ ҩышықәса рыла еиҳараӡак идуу ныҳәа ҟаҳҵеит, убыс иҟалеит, организациа бзиан, ауаа ирацәаҩын, Иорданиатәи ицентрақәа ирацәоуп, избанзар, нас ақалақь аҟны инхозгьы ыҟоуп, ақыҭа рҟны инхогьы ыҟоуп, убырҭ рызегьы автобусқәа рыла иааганы, насгьы афондгьы ҟаҳҵеит ауаа рыцхыраара азын, уантәи изҭаху абзиара ҟаҵаны арахь аашьҭра фонд ҳасаблагьы ҟаҳҵеит. Уи ашьҭахь ҳалагеит ҳа ҳамҩа Аԥсни Иорданиа реибжьара, насгьы араб тәылақәа реибжьара аԥсуаа реизыҟазаашьа. Убри апрограмма ашьҭахь иҟалаз, ибзиақәа иҟалаз ирацәоуп, иаҳҳәап, Аԥсны еиҳа шьҭа ирдыруеит, еиҳа ибзианы. Аԥснахьы ихынҳәыз убри апрограмма ашьҭахь ажәлақәа рацәоуп. Аԥсны рбара Аԥснахьы иааиз ажәлар ирацәоуп. Нас паспорт згазгьы аԥсуаа ирацәоуп. Хынтә ансамбль иаазгеит Иорданиантәи Аԥснахьы, аиааира амш азыҳәан программа ду ҟаҳҵеит. Аԥсны Ахада ааԥхьара ҳаиҭеит. Убри ааԥхьара ала мчыбжьыктәи программа ҟаҵаны, ансамбльгьы ыҟан, 15 уаҩы бизнесменгьы ыҟан, нас иааины Аԥсны ибаны, нас гәыбылрагьы ирыман азыҳәан, ара ак иаадыртыр рҭахын, иалҵыз, нас иусурагьы иалҵызгьы ҟалеит, аӡәы нас бизнесгьы иаадыртит, егьи даҽакы иаадыртит азыҳәан, ас аибадыррагьы бзианы иҟалеит, еиҳа ибзианы, избанзар уаатәи аԥсуаа, аратәи аԥсуаа реибабара даара акраҵанакуеит. Убри аамышьҭахь, нас, реизыҟазаашьа наунагӡа иԥхеит. Убри азыҳәан, нас, убри азыҳәан ҳара аус ҳуеит. Жанна иалыртыз абызшәа арҵаратә курс иадҵаалоз ҳџьынџьуаа маҷмызт. Лара Иорданиа еиҿылкааит х-гәыԥк. Актәи агәыԥ еиднакылон зынӡа ихәыҷқәаз ҳџьынџьуаа. Урҭ рхыԥхьаӡара 10-ҩык рҟынӡа инаӡеит. Аҩбатәи агәыԥ аҿарацәа ракәзар, 45-ҩык еиднакылеит, ахԥатәи аиҳабацәа 15-ҩык рҟынӡа. Иарбан бызшәазаалак иаҳдыруеит, аметодика ахәыҷқәа рзыҳәан даҽакоуп, аҿарацәа рзыҳәан еиҳа иактивни программақәа бзиа рбоит, нас аиҳабацәа рзыҳәангьы апроект аметодика даҽакуп. Убри азыҳәан еиҳа иманшәало, еиҳа ибзиоу дара рзыҳәан апрограмма изҩит. 2010 шықәсазы Аԥсны еиҿкаан ауаажәларратә хеилак Адыгэ Хассе. 2016 шықәса инаркны Жанна уаҟа аус луеит ахантәаҩы имаӡаныҟәгаҩыс. Иара убас, аҭыԥантәи арепатриантцәеи агәаҳәара змоу ауааи аурыс бызшәеи Кавказтәи акәашарақәеи длырҵоит хәыда-ԥсада. С Российским фондом президентских грантов прошли конкурс в своё время, выиграли этот конкурс. И сейчас реализуем программу, которая была утверждена, и в этой программе как раз включено непосредственно и участие Жанны. Она преподаёт всем желающим, могут записаться к нам абсолютно бесплатно. Жанна преподаёт непосредственно русский язык. Если будет определённая группа желающих, мы будем этот вопрос тоже рассматривать отдельно по изучению абхазского языка, если будут такие желающие. Она ещё является моим помощником и ассистентом по реализации этой программы. Она помогает мне в этом. И я ей за это очень благодарен. Очень активная, так скажем, очень обязательная. Это черты, хотел бы я подчеркнуть, и очень инициативная. Кроме её профессиональных качеств, она в самом деле дочь своего отца, в том плане, что она любит свою родину, она любит Абхазию. Всё, что она делает, оно связано не только, как говорится, с какими-то материальными, понятно, и зарабатывать, и жить надо, но та инициатива, ту работу, которую она выполняет, она намного больше. Оно идёт от неё, идёт из её души. Значит, в неё это вложили. И я бы хотел бы ещё раз, пользуясь моментом, сказать, что выразить благодарность её родителям. Абри проект адагьы акласс исырҭаз, исҭахызар иаҳҳәап, нас исҭаху аҭырқә бызшәа аҵара, исҭаху даҽа бызшәа, аԥсуа бызшәа, даҽа бызшәа зҭахыз англыз бызшәагьы рҵара ара саҿуп. Ахәыҷқәеи аиҳабацәеи изҭаху дара рзегьы рзыҳәан. Агәыԥқәа аныҟасҵо, уи хәыда-ԥсада сан лыхьӡала иҟасҵоит, исурок, аурок план инасыгӡоит, исыҩуеит, гәыԥқәа иҟоуп, ус ахаҭа иааиуа абызшәа иҵаргьы ыҟоуп, дара рзыҳәан даҽа программак зҩуеит. Изырҭахугьы краҵанакуеит, избанзар аӡәы иҭахуп ус сгәылеи сареи ҳаицәажәап, аӡәы иҭахуп, нас ақалақь ахь данцо ауааи дареи аиҿцәажәара, аӡәы иҭахуп аусура изыҳәан, аусура закәызеи, закә занааҭзеи, уигьы анаҵанакуеит. Аӡәы иҭахуп университет ахь ацара, ара ашкол ашьҭахь даҽа университет ахь ацара, даҽа тәылаҟны, убарҭ рзыҳәан программак иҳәуеит. Уи аԥсихологиа аганахьала иуадаҩуп. Убри азыҳәан ҳаргьы ҳаҩсит, ҳаԥсҭазаара усгьы иҟалеит азыҳәан, еилыскаауеит ацхыраара ахьырҭаху, даргьы исарҳәоит, иаҳҳәап, абри аҩыза аҭагылазаашьа аҟны иҟасҵарызеи, изузеи, убырҭ исылшо ала ацхыраара рысҭоит, нас информациа ала, мамзар абызшәа, мамзар, иаҳҳәап, аҵара рҭахызар, мамзар аусура аԥшаара азыҳәан, ус изласылшо ала ацхыраара рысҭоит. Аҿар аспорт радыԥхьалара, агәыбылра дыркра, ихымԥадатәу акакәны дахәаԥшуеит Жанна. Лара лажәақәа рыла, уи аҭыԥантәи ауааԥсыреи ҳџьынџьуааи еидызкыло усуп. Убри аҟнытә лара лассы-лассы лҽазылшәоит арепатриантцәа аҿарацәа еиуеиԥшым аспорттә еицлабрақәа ралархәра. Ааигәагьы, маи 10 иадҳәаланы аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакааз аицлабраҿы дара аԥхьахәтә ҭыԥқәа ргеит. Шьалуа Умар! Умар! Иорданиатәи ашкол, Кавказтәи ашкол ҳанҳамаз ансамбльгьы ҳамам. Раԥхьаӡатәи сыкәашара соло изгаз аԥсуа акәашара акәын. Уагьы ансамбль салахәын, нас арахь санааиз, абызшәа ианысҵаз ашьҭахь, иаразнак ансамбль ахь схынҳәит, Кавказ, насгьы ус хәыҷы-хәыҷла, насгьы ансамбль, госансамбльгьы хәыҷык сҭан, нас еиҭах Иорданиа абызшәа аҵара санцаз, диплом рыԥхьаӡара, уагьы даҽа ансамбль сҭан. Иорданиатәи ансамбль иҳаргеит зехьынџьара Катар, Ҭырқәтәыла, егьырҭ еиуеиԥшым араб тәылақәа рҟны, Европахь ҳаргеит, Америкагьы ҳаргеит. Ус убриаҟара сгәаԥхеит, даҽа милаҭқәа рҟны ҳакәашара ианырбо, уаргьы угәырӷьоит, аха уа убриаҟара иангәырӷьо ианубо, еилукаауеит уара укәашара закәызеи, измааноузеи, шаҟа иԥшӡоузеи, убри азыҳәан саанымкылеит, нас Са схатә хәыҷ гәыԥ иаасыртит. Уа иалахәуп ҳашьцәа аратәи, ҳашьцәа рпатрианцәа, насгьы егьырҭ еиуеиԥшым милаҭқәагьы иааиуеит. Ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра, аратәи абзазашьа рызнагара, рымҩақәҵара, аԥсуа бызшәа рыларҵәара, ҳкультура разхьарԥшра, аҭыԥантәи аԥшӡарақәа дырбара уҳәа имаҷым аҭыԥҳа лнапы злаку. Иубаратәы иҟоуп лус гәыкала дшазнеиуа, амилаҭтә ԥеиԥш дшазхәыцуа. Лара леиԥш иҟоу ауаа ҳауаажәлари ҳареи ҳаиҟәызгаз амшын ацҳа ахызҵо еимаздо иреиуоуп. Жана, изакәи бара бзы аԥсадгьыл абзиабара? Сара арезультатқәа бзиа избоит азыҳәан, иааит аамҭа ихынҳәыз рзыҳәан, шьҭа ршьапы иақәгылеит Аԥсны азыҳәан аусқәа аҵара, Аԥсны азыҳәан бзиара аҵара, Аԥсны азыҳәан гәыблра змоу аԥхьаҟа ахәаԥшра. Ҳҭоурых дууп. Ҳа ҳзыҳәан аибашьра ҳаҩсызгьы даара акраҵанакуеит, уи ҳхашҭуам. Аха абри аҩыза аамҭа иааит, аԥхьаҟа ахәаԥшра аҭахуп. Убри азыҳәан ус избоит сара, иааиз, абызшәа зҵаз, акультура зҵаз, аменталитет зҵаз, ԥхьа убырҭ рыла ԥхьаҟа Аԥсны азыҳәан аусқәа аҵара. Жанна лаҳәшьа Данагьы аҟазара злоу ҭыԥҳауп. Лан леиԥш асахьақәа ҭылхуеит, еиуеиԥшым абызшәақәа лдыруеит. Ҳџьынџьуаагьы аурыс бызшәа длырҵоит. 33 шықәса раԥхьа иԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, зхы-зыԥсы иамеигӡакәа уи ахьчара иааз Ҳалдун Леиба иԥсадгьыл аҿы ҿыц еиқәиҵаз ахәышҭаарамца иахьа ижжаӡа еиқәуп, акәша-мыкәша зегьы рыԥхоит, иарлашоит. И на эта земля, на каждый камень кровь положили ребята. А это ничто, нельзя его отдать другому, кто он ни был. А я считаю, кто продаётся этой земле, на чужие люди, предатель. Эта земля наша, мы принесли его камни с камнем, камни с камнем. И между каждый камнем и камнем кровь есть. Не продается эта земля, это нехорошо. Всевышний будет давиться, он дал нас эта земля.